Many thanks, Baderman. Bala, buurvrouw wifi mi e fufuu, a o kii a wooko dadelijk, dus bigin gaw gi mi bia. No, no, te yu feni a wifi dan yu luku a programa baka. A sani ya ná e du anga feti. O fa mi bala Sniper Vincent a e go ye. Na ala sama mi o gwe man piki, dan ya mi si enke mi negeri, omdat efu mi bigin e leisi den comment dan mi ná o taki. Ai mensen, a wantu dei di u á miti, a langa, ma a langa, omdat u abi sani e du. U abi sani e du, en a feit taki u abi sani e du, dan u ná e man kon constant. Yu e ferstan? Esde mi be de a TikTok, wantu sma be e volg mi a TikTok even. Dan na a seefi sani ne mi be e taigi den, omdat omen sma e kon luku a live, ma a no omen sma lobi yu. Tu barki sma kan e luku a live, ma kande na 100 nomo lobi yu. Den tu barki, den trawan na meekijkers, den trawan na enemy, den trawan na feyanti, trawan na luku a e luku peesi fu kosi. Yu e fusutan? Na ala den kijkers di de ya na lobiman. Fi yu mu e luku taki, dan luku omen sama e luku Viral Baas. O, a taa leisi a be moo ipi, nei. A teliteli fans de a mindii, teliteli sama di lobi fa yu e tyai en waka, a teliteli sma di lobi fa yu de. Luku, tijdens u de bezig anga a programa, dan u e si taawan e teki taawan, dan taawan e kon. Onbelang fi mi kon reageer, mi ná e luku den lawlaw sani dya. A lawlaw gi mi, a no lawlaw gi sma di belangrijk moro yu. Yu no belangrijk kaba, dan yu o wani du geweldig, mi ná e luku den lawlaw sani dya. Omdat kande mi taki wan sani san e bron mi, of omdat yu be yere wan sani san yu e du corrupt, ne yu be yere mi taki en, dan yu e teki wan haat. A libi tof zodanig taki tegenwoordig yu ná abi neks anga wan sama fosi a yu abi yu enke feyanti. Soms kande na a trui di a sma e denki taki on ten mi o bai sowan dii trui wei, dan a e si taki yu wei en, dan a e haati yu kaba. Sondee yu anga en kon a ini wan conflict. Soms na a wagi di yu e rei, dan a sama na en droomauto, dan fu di a poi feni en fu bai, fu di yu bai en dan a e toon yu feyanti, sondee yu sabi yu abi feyanti. Mi e begi u, te mi kon mi live, mi no e kari sma fu kon luku, un no teki leba kon ini den live yere. Un no teki no wan leba. No wan sma san abi probleem, san sma no man yepi den anga den probleem, un no teki den kon ini mi live fu kon de leki wan lasi. Na suma di wani e kon volg Viral Baas live. Efu yu abi stress, of kande yu no feni moni fu yu psa a yari, of kande yu suku yu probleem, yu no man losi en op, no kon puru a stress dya. Wi e sabi den sani, ala sma e abi probleem, misrefi e abi probleem. A no taki mi no e abi probleem. Misrefi e abi paiman, suma e libi sondro paiman a grontapu dya? Lasi wantu sma e hoi grimi. Yu no e taki sani fu paiman a live ya. Ne a poi pai a paiman fi en na ape. A ná poi mi á poi pai, a meke moni a meke. Efu a wan masini mi be abi e druk a moni, na tide mi be druk pai ala den paiman fu mi. Ma di mi ná abi masini fu druk pai a moni, a suku u e suku en wan hosselman, a hossel á go, da mi á poi pai en. Ma te a hossel go mi o pai en wel. Fu mi be abi a masini di e druk moni, u denki a enke fa mi sidon ya, u denki a so mi be o de? U denki kande mi á be e tan a Saanan seefi. Tok, winsi mi be o gwe tan a Saanan, kande a mi anga Santoki be o gwe sidon sei anga sei. A mi seefi be o gwe taigi en taki a pikin tori no bruya. Tamara mi o meki den boi druk winsi wan aantal, wan barki mili gi. Kande den no o hali fu druk so furu, ma winsi wan feifi barki, winsi wan 50 kan o luk. Da i pai a paiman dati. A soso a enka be o gwe bai anga a pampila fu e druk a moni. Ala wan sama di be abi problem, mi be o gwe druk moni gi den, want mi abi a masini tok. Solanga i be abi a enk, mi be o gwe druk moni gi i. Dus leki fa mi de ya, i no mu yere taki mi abi wan paiman, da yu o denki yu o kon teki kiki of yu o kon post mi a Facebook. A Sniper mu pai a sama de. Ala sma abi sma fu pai. A te i feni a moni yu e pai, efu i ná abi en i no man pai. Dus a sani dati, den sortu sani dati na lolo taki. Na lolo taki. Dus alsjeblieft, un no teki sma kon ini a live fu kon skrifi den rommel dya. Want mi no e begrijpi taki a sani di yu e si, taki a sani di yu e skiifi ya belachelijk, dan toch yu abi deki e skiifi en kon, enke yu e kon du leuk, enke yu a bunbun so. Di yu bunbun so, ne yu á poi yeepi Bravo anga a sani, toch yu seeka den problem fu a kondee. Bika efu yu bun so, dan yu ben poi los omen fu den problem di wi abi a ini a kondee ya op. Di yu no e luku den sani disi, san yu e luku? Di yu e luku den programa na ape so, den programa di yu e luku, omen ontwikkeling den tyai gi yu yeepi wan Saanan ya kaba? Yu sa. Te wi e kon skrifi den sani anga te wi e kon taki den sani, un mu sabi san wi e kon taki a ondro mi live. Dya yu o yere san yu no mu yere. Te yu o dede, yu sabi pe den o beri, kande den no feni yu beri srefi. Dan yu e kon taki sani fu yu no e luku den sani dya, so bun leki, so bun na wisiwasi. We di yu bunbun so, ne yu e tan a Saanan ya. A sama di un teki de na Saanan ya ai tan, no pe ai tan. Bika winsi a Noord ai tan seefi, we Noord booko moo so. Noord e sungu, ala wan pikin alen di kai ai sungu, a ne ai tyai fu bigi ten. Dan pe yu e tan ya so, te yu geweldig te, yu e kon kai sama enke sama wisiwasi ya. San yu fende nyan fu a mamanten te anga a neti ya, san yu nyan? Efu yu a man, efu yu a uman, ne yu na e libi anga first lady, di yu bunbun so. Yu sakasaka bongrobita yu. Yu no meki mi puru ala den laste wan fu a yari a yu tapu yere, yu leba. A so wi e waka e leba. Yu kwei na ala sma teki, di yu luku kba, di yu no wani luku, dan yu hari kmoto, ma yu abi deki e kon skrifi sani liba baka dya, yu mama pima. So, wai dati poti a wan se, no moo lolo taki. Den sama, a december u de. Da fa a december ya, da ya i denki pasa, bepaalde sani u ben taki den kaba, da wi á e poi taki den moo. Ma fa a december ya, mi bijvoorbeeld, mi á fii a sfeer fu a december ete, mi á o koli u. Sama di e fii en, meke mi si u poti ik. Ma mi á fii en ete. Mi á fii a sfeer fu a december ete. Dus i sa san mi kon merk op, o moo yu e bigi, o moo bepaalde sani ná e switi moo, o moo bepaalde sani ná e abi effect moo. Omdat fosi den yuu ya, koosi bigin e bai a bigi, bika na pikin dansi mi o go. Ma mi á sabi efu na a gaandi mi e kon e gaandi a ini mi mind of sama kon. Winsi mi go a den sani de ná e switi moo. Ya, winsi mi go a bepaalde sani de ná e switi so moo. Da mi e fii taki boi, kande a gaandi mi e kon gaandi, i sabi tok. Ma ala sama di o go tyele, u o bigin na ape fosi u go a den taawan. U tyele voorzichtig, a den dei ya den laste sani e pasa fu a yali. Son sama e poolo taki december doo, ma i no sabi taki na december i be o dede. Yu e fusutan? Taawan e poolo, ma i no sabi taki a den laste dei fu a yali ya so na i laste moment a goontapu ya. Frow, efu yu anga i man de ape, den yuu ya, efu a man á fende moni, ná de ape e dyugu, ná de ape e kwali, ná du enke yu á wani taki anga a man. Omdat saide, i kan de da, kande a hii wiki i be de ape. Mensen, efu a wifi e weli mi ede, mi o abaa go a data. Efu a wifi e weli mi ede, wi o go a data. Wi o luku en even, even ete. Wi e fusutan mi? Efu yu anga i man de ape, ná de ape e giili a man fu a punete, de ape e dyugu fesi enke yu á wani gi a man a punete. Bika efu moo lati u go didon tamaa mamanten a man á weki moo, a de ape yu o gwe, oi, mi man baa, winsi fa a be tan baa, mi be lobi yu. Disi, Dan yu o fele te, kande yu á poi daai a ini wan pikin uku bika en go a baaka. Now yu á be libi bun anga a man, winsi u be libi bun omen ten. Ma a feit taki den laste dei yu á kleur en bun. Yu á sabi efu a man o taampu anga yu, efu a ná o taampu anga yu. Bika da yu weli a man ede. Moo yu á wani a man waka now yu de ape, fu di moni á meke of fu di yu fusutan enke a sani á lolo, yu á wani gi a man a pun ete. Da efu a man dede gwe, hii sigisi dei langa yu no meke a man no du neks. Ma a man dede, yu kan stel yu voor. Da so lagi soms te de, soms yu abi were den tante, di a man o dede kaa, te a tante kon dya, mati, on ten yu anga yu man be siibi lasti pasi? Yu á poi piki na, a langa o, a so yu o fika yu bali, a langa o. Mati, mi á taki omen dei, tante, a langa, yu á poi kai a dei, bika yu seefi taki yu meke ogii, yu abi man anga uman e de ape na tu wiki langa yu oli en gi a man. Da pii da a man dede, boi, a man o gwe anga yu, a man o gwe anga yu ede ebi o. No, yu abi den were den tante di e kon, mati, fa a man fi yu dede ya, on dei yu anga en be sani seefi, u be sani. Mi o dede oi! Mi o dede. Luku den sama e lafu, man. No, yu abi den dri ai tante toch. A yu di de ape e meke yu sani e keke. Ai, gwe fika mi baa. Ya, laste wan no, mati. Ná kee moo, ná kee moo, tapu mofu. Te mi aksi yu wan sani. On ten yu anga a man be sani lasti? Yu á poi taigi den taki a wan hii mun yu be e weigeri. Omdat efu yu taigi den taki a wan hii mun yu be e weigeri toch, yu kan na a baaka. Ya tante no. Mati, a be e libi bun anga yu o. Yu sabi taki a meisje abi deki ati fu piki mi taki a wan hii mun a be gi en, mi a pun ete. A ya boi ya, fosi a dede a libi a libi. A na winsi a man be e waka te a man be abi pasa 50 frow. Toch den o hebi en gi yu a laste wan. A ya kii ya, a be e libi a libi. U denki na pikin libi anga en uman be e libi a libi. Tapu. Ala sama e lafu, a den lawlaw sani ya wi e lobi toch. Yu á man e weigeri a man. Yu á be gi a man, yu á sabi on dei a man e dede. Yee san wan sama taigi u de. A ná awinsi fa a uman siki, a ná awinsi fa a man siki, i mu e lobi a nana moo. Dati a fi en siki e go fa i fi i pikin switi. A wan moeilijk sani o. Kon wi koli useefi, a wan moeilijk sani. No, ei, wi e si a sani enke grap. A omen man anga uman e libi ya toch. Man, a man nái fende. Man, a man nái fende, man. A man e bai ala sani gi a uman, e du ala sani, te a mu kisi. A uman e ligei te, fika mi, ná oli mi. Efu yu e bereken taki, a mi frow e du a sani anga mi. Ma a abi taa man, winsi on lati a kon a osu, solanga a kapata even pap, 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 a sete. A tu mankari di yu á feni, a grap yu e meke. Efu yu dede nownow toch, yu o kon de ya e spuku taawan ya. Kon de ya e waka a sitaati lati neti, yu de ya e si anga bele short. Mi á tyobo ai, efu mi dati si san mi á tyobo ai toch. San mi dati á tyobo ai, kon de ya e wei bele short e kon. A den sowtu yeye ya, te a á fende, te a dede gwe, da a de e kon e siibi anga sama a neti ya. Taki boi, A meisje kon siibi anga mi a neti, ma mi de, mi ben sabi en yongu, ma a dede kaba. Nee, a ná wan bun sani. Winsi yu anga yu man kwali, ma yu á mag weiger en. A toobi mag bigi fa a wani, winsi yu wani holi yu man na ati, a ná a toobi, ma te a pisi de doo, yu no mu weiger en. Omdat efu a man dede, a o hati yu. Winsi a iseefi dede, a o hati yu, yu á fende neks moo, ne yu dede gwe. Oh, dada, dus u e hoi grimi. Dus u si den kerstbril, ne u taki efu mi si den mi o bai. Ya, ma disi ya a de a ini a kerstsfeer ete, disi ya na bigin mi e bigin e tyai u go a ini a sfeer. A no o go a ini a sfeer, u de rustig, u de gewoon. U de gewoon. Son leisi na a kiyoi yu e weiger, te a kiyoi yu e weiger, yu mu sabi en zwakke plek, ne en de te yu anga wan sama e libi, yu mu sabi a zwakke plek fu useefi. Daarom meke soms, efu yu e holi a uman na a zwakke plek, ne yu si taki neks ná e yagi, da we na yu mu sabi kaba taki fi yu á de moo. Ya, te wan da, a leti enke wan baterij to, charge, charge a e de, efu yu si a ná e sete moo, dati wani taki a baterij saka. Wan sama taki a e hanga so toobi. No, winsi so toobi u wani kisi. Da te u kisi bubu toobi, da u á mu didon na wan bedi, ma a feit taki u didon na wan bedi, dati wani taki vergunning de. Fi i de, efu i abi a denki taki a man ya á man oli mi a neti ya, mi á o gi en neks, yu á mu didon na a bedi de anga en. Solanga yu didon na a bedi anga a man, dati wani taki a vergunning de activeer. Ma mi o bali wan boskopu fu mi even. So, a de laatste dei. Den obiaman, den bonuman, alsjeblieft, mi e begi u baa. A ná fu de a december da u mu leki den sama op ye. Natuurlijk, ala u sabi yali mofu so ala sma e wani wasi wan switi watra. Ma a abi a sama di puru e si taki a sma ya no switi watra a mu wasi. Na wan sma mofo fu a wan takuu sani de ne en baka. Èn i sabi kele taki i ná o rete moo fu du a sani de be na december ya. Bika wooko o tapu dadelijk. Toch yu e leki a sma uit anga mama, mama 31 december yu e bel a taawan ete taki yu á e tyai a moni kon, no, ke mi du a sani gi yu fosi yali kaba. Fu di i wani moni fu bai sopi, mi e bali u, u kaba anga den sani de. Mama kerstdag a man e beli taki meisje, a ini mi sidon e luku fi i tyai a moni kon, bika a sani fi i seeka kaba. Wi á leki den sama op, u teke wan pauze. A wan wiki namo, fa yu e tapu na a kerst na ape, da a e lontu. Baka wan feifi, siksi, seibi dei, a yali abaa kaba, fi i wani teke wooko 2 januari, a ná a toobi. Nownow na omen ofu den obiaman anga den bonuman ya, a den e bel den sama nownow, den sama ná e bel moo taki mi á e fii bun. Ofu den sama ná e bel moo taki gaantangi baa, da yu abi o yeepi mi, a den e bel nownow, mati, yu á e kon moo fu mi yeepi yu no. Den e suku moni fu nyan na a december ya. Gadu. Den e suku moni fu nyan na a december ya. Ke mi á taki san fosi, yu e de wisi mi. Alo, Baiba Potter. Ya, i sende a feifi barki e wroko no, fu mi sende a uwii gi i dyonson, poso tapu. Sende en kon, ma efu i mu poti wan barki a tapu ye, dati na a kerstcadeau. Jahas Bas, a disi no misi, disi yu o kon lafu. Fa a gersi leki e bron den obiaman so, Jahas Bas. De rustig, mi man. Go tapu. Baala, den obiaman kon wakti fu den sama kon a den moo. A mi wawan de ya e sidon luku sama o kon. Ma den taa man, mi si a bel den man e bel. Mi o bigin bel wantu fu den klant fu mi, man taki: San yu e du? Mi o tapu, yu e kon no? Mi o tapu, enke leki a tide mi ben o tapu, ma a fu ede mi o tapu tamaa. A tide ete mi tyai a moni kon. A sama no abi moni, efu a ben abi moni a ben o kon. Sanede meke yu e taki mi o yeepi, te a lika e pasa da i kon pai? Sanede na a moni a tyai kon fosi yu o yeepi en, di yu e sikeli taki a sama e dede? Da i yeepi en tok te a feni a moni da a tyai en kon tok. Bader seefi e lafu a toli. Ke bel Bader. Alo, Bader. Bada, bada. Yu e seni a moni kon no? Poso tapu. A dii wii mi o sende gi yu, di yu o seni a 1000 euro kon. We no, dii wii. Mi o seni ala den dii kon wantu. Ei, fosi toon mi a sani. Fa i kan sende dii wii? Dus te den sama e wasi wan, da den taawan de ape parkeri, parkeri e wakti. Ei, efu wan obiaman sende dii wii kon gi yu a Europa, dan yu sa taki a lekti op yu. Dati mi o bigin taigi un kon un sabi. Winsi den man ati wan bon a mi, a ná toobi. Onmogelijk. A wan wii o kon miti yu. Kande efu a wan bataa san yu e lobi, wan taa sani, da a kan, ma kon dii wii a ini wan paapi gi yu wan. Da yu o wasi wan, da den taawan sidon e wakti. San na a kan oplichter? Ei, Booster srefi de ini a lai. Booster, pe i de ini a Europa ete? Mi e seni wiri gi den klant fu mi. San yu e du? I poti a siksi barki gawgaw, yu e Booster. We no, mi o sende feifi wii gi yu, bika fa mi o tapu a wooko, da mi abi fu seni ala den feifi gi yu, so i ná wani alen. Ei, efu un si mi dede, dede dya, na wan bonuman wisi mi yere. Boi, san. Mi a si mi na obiaman. Ma a no omdat mi a obiaman, da mi no mag taki fa den sani de. Mi e si den sani, mi e yere den sani tu. Nownow yere wan frow ini a live. Mi Gado. Dus mi o kari wan soma nen yere, a no wan sma yere. Yere a laste wan fu en. Hallo. Dus mi Gado. Dus fa Max sende dri wiri kon dya, na wan hou mi voor de gek. Ma mevrouw, yu srefi no e denki fa yu kan e wasi wan wiri, da dri de parkeer, parkeer. Den o verval toch. En bepaalde sma san de na Holland, den so serieus, hè, nee, ik maak geen grappen. Hij moet alle drie van me sturen, want mi wani wasi ala drie. Hij heeft gezegd, wan fu den mi kan wasi en today, omdat den trawan de. A o nyan yu moni. Sensi te a hii yali yu ben abi fu du yu sani. Ne na kon na dri dei, dri dei nomo bijna yu kan taki. Kon fika a sani yere, den obiaman e wraak nownow, den obiaman san de ini a live e wraak, o ten yu o tapu star, wiri o pori. Luister na, san na a sani, na wan dei nomo wiri e pori. Suma no ben sabi, mi o taigi yu meki yu sabi tide. Wan kodo dei wiri e pori. Da baka a dei dati, da wiri e bun baka. Maar omdat yu tapu kba fu nyan yari, da yu no e opo moro, da yu e wakti meki a yari abra, da yu e opo. Na so a sani e go. Ma efu yu abi gereedschappen na wan sei, da baka kerst nanga den wan dati yu e go doro, even fu yu kan wasi, kande seti wan lo sani na yu oso, want 1 januari mi e wasi mi pikin switi sani. Yu e ferstan? Ma den man, mi e taigi un den sani leki fa den de, ma den man no mu e lekti un op, a dati mi no lobi. Mi e dringi wan sani yere, mensen. Èn mi o bali wantu obiaman, te den klanti kon na u, te den sama kon na u, da u e waka e teke wantu taa obiaman nen e kai. O, na a man de i ben go, a man dya na bubu sama. Wel, den sama di ben fende yeepi na a man di o si yu enke wisiwasiman. Omen man mi sabi. Wan fu den dei di mi e du span, mi o bigin e kari un nen wan, da bijna un sabi san a sweli. Tegenwoordig ala wan obiaman di i go abi sweli. Un sabi san a sweli. Ala wan obiaman, ala wan sma sa bari wan pikin sei go tron sani. A abi sweli, nanga sweli mi e wroko. Un denki a tyo un meke a obia e tyai a tu paanga, wan man dya fesi, wan man dya baka, na a sani dya sweli. Un denki na a sani dati a sweli. Ala man nownow a anga a sweli mi e wooko, ma u e kroi sma gi sma, ma u e wisi sma gi sma, ma u e gi sma wan lo takru, u e hebi obia, ma u e wroko anga sweli. Ne i no drai bere dape leki wan todo bere ete. Un no gi sweli pori nen yere. Un no e tai wan lo biri batra ini krosi. E poti tapu langa, e tyari nanga ede. dan wi e kari en sweri yere. Te yu go miti anga sweli, a no sama e taigi yu taki anga a sweli yu miti. Yuseefi e si taki nownow san un de anga Alegre un miti. Want den sma tu, te den yere taki anga a sweri yu e wroko, dan den e bereken taki yu tron Yesus. Yu a Gado. A sweli a seibi futu a de, seibi futu, seibi basispeesi a de. Ma den sani dati a no fu media, dan mi no kon tergi yu taki na dape na wan orsi, na dape na wan orsi, want den man san abi den nep wan fu den, ati o bron. Omeni fu den obiaman a foto ya no abi kaniki. Yu sa san a kaniki. Den man e teke bruin bata, e te ya wan kaniki. Yu sa san a kaniki, yu denki Frintya e dingi kaniki. Dyaso basa presi fi yu moi. Efu yu teki wrokodape yu o feni wan lo sma. Ei, yu sabi san den e kai kaniki? Ai, a kaniki ya ben fu mi opa. Boi, un de fu un yere. Un de fu un, dan un e leki den sma op nomo. Ma san na a sani, dan den e si den ka orsiman leki neku, dan a den ka nepman, a den baka den e lon e tyai a moni e tyatya. Dan a den man den e wani e kai man nen, a man de na a man de e go, a man de a na bunbun sama. Èn san na a sani, wan dame, tu dame, dri dame lei gi mi kba. Mi o taigi un wan ka sani, fa mi dati e du fanowdu ya. Na bigisma kon bari a mi tapu, ne mi e du en. Ma a no taki ai na mi dren fu ben tron wan obiaman. Wan sma ne e fuka, ne e kon a snaipa, efu yu no abi moni, yu no abi fu kon, mi o bigin e taigi meki yu sabi. Omdat tamara na unsrefi e bari taki a wisiwasi, neks a no abi, ma na bigi obiaman. Efu mi ben e wroko gi yu gratis, fa mi o abi sani? Yu e ferstan? Dus efu yu no abi moni, yu no abi fu kon. Te un suku den kawlo problem, dan wan sma mus yepi un anga den problem gratis. Ma di un ben e go suku a problem, a omen moni ben e spen fu feni a kawlo problem. Yu e ferstan? Wan sma ini a sensi, no kon chat mi. No kon app mi, no suku mi nummer, bel mi taki: "Sniper, ik heb gehoord dat je mensen helpt." Ik help tegen betaling. En als je het niet kan permitteren, zoek iemand die gratis werkt, maar na een tijdje, dan heb je tweemaal op jezelf. Yu o pee go wasi meke enke disi, dati a sama demper a sani na en leti tapu. Want soms we wani te un go a den presi, we wani taki den sma mus. Na san un wani yere, na dati we wani yere a den sma. Èn omdat a sma wani a moni fi yu, dan a e taigi yu san yu wani yere. Aha, yu si, mi ben abi leti, zomaar Kino e ligeri anga mi. Dan a man e taki, ai, Kino, Kino, na zomaar san a e taki. Poti a moni dan yu o si, dan yu e lon poti a moni, want dan yu go na a sei fi yu. Ma bakadei a e wai bali. Fa a kama taigi yu a tuu taki boi, a sani san yu suku dya na wan ka problem. Yu oma abi leti, yu tanta abi leti. Dan a no o taigi yu dati, want a o taigi yu, yu o wraki, yu no o kon moro, want a wani a moni toch. Mi no e taki sani fu sma lobi mi. Mi e taki san de tru. Dan winsi baka omen yari dan yu o kon yere taki a sani san mi ben taigi yu na so a de. Dan den man di e oefen den sama fu meke moni, dan den e waka e kai kai wan lo sma nen. O, na a man de yu ben go, a man de a na bunbun sani. O, a man de no abi wenti, a man de anga en gaansama sani a e wooko. Dan wi e bribi, dan wi e lafu. O, al die tijd mi denki meneertje ben abi winti. Den sani no abi winti, na a man de anga en gaangaan. Mi sabi obiaman di kai mi nen ya gi sama kaba taki mi no abi wenti, anga gaansama sani mi e wooko. Ma mi anga den man de miti a winti prei pe bakuu e feti anga den. Ma bakuu á feti anga mi. Ma mi no abi wenti. Dus mi breiti taki mi no abi, want toch bakru no feti anga mi, ma yu de anga yu winti, ne bakru e feti anga yu, wat een schande. Bijna a bakuu dyapu en mars, wan goto ben de a koosube meke a bakuu ben dyapu en bonka ini a goto. Wi e teki den kasa leki wi e strei. Un no sabi taki a sani anga kaita a e go. Wan makti san Gado no gi yu, winsi yu wani go suku en, yu wani go train, yu wani go leri, na zomaar. Gado no gi yu en, yu o dede, yu pikin o dede. Wi e si den sani makkelijk. Kon yu e go suku wan pro, yu pikin o dede, lawlaw fasi yu pikin o dede, yu frow o dede, yu brada o dede, omdat a sani san yu e go suku dape a no yu abi en fu du. Na ala yuu wi e sabi den sani de. Dan yu e luku den man. Mi nái kon represent miseefi moo, omdat te yu e represent yuseefi, dan den man e wani fuck yu up, den man e fight yu. Sama di sabi mi, sabi mi. Sama di e fusutan mi, e fusutan mi. Efu yu no e fusutan mi, a si yu saak. Den taki te tuutuu doo dan lei lowe. Dan mi verplicht fu kon du wonder fu yu mu si tak' o werkelijk na tru. Mi mars go na a oplichter san e du wonder. Den man e bai omen sani, den man e seti omen sani. Soms a nekti fu yu e bel a man, dan a taigi a heri tori. Dan a man e kon pe a e de, dan a man, hei, na so yu du tok, na so yu du tok, na so yu du. Na yu nekti taigi en yere, yu no sabi. Den man e overdrijf. Soms te yu abi wan kaka problem, te yu go na a man, yu mus leg a man uit san na a problem san yu abi, meki a man suku dresi dresi. Ma efu yu o go sidon so bun, a man bari winti kon fu kon taigi yu san na a problem yu abi. Den o lekti yu op. Un denki a so a sani bunkopu anga so a sani makkelijk. Dan den man e kai den man, te klanti kon, a kawlo siki di a klanti abi. A sama di kon ya, a siki di a abi, fi yu meke moiti fi yu deesi en, dan na lolo taki yu enke obiyaman o teke en taki, o, yu ben go na a man de, a man de sama, sowtu kondee sama ne, sowtu wenti a e bali seefi. Di yu wani sabi, ne yu á go luku a man fi yu akisi en sowtu wenti a e bali. Ma dan den sma srefi don. Omdat efu a man di yu go e si, efu a man gevaarlijk so, dan saide meke a no sabi sowtu winti a man dati abi, saide meke a yu e akisi? Te yu go a wan sama, dan a e kon bigin, dan a taa man di yu be e go de, dan sowtu wenti a abi seefi? O, dan san a be poti gi? Saide meke di en wenti bigi so, saide meke a á sabi? Bigin taigi mi, saide meke a no sabi? Saide meke a yu e kon teki den informatie? Di a e pee Yesus so, dan a be mus taigi yu uit het hoofd taki a laatste wiri di a man poti gi yu, na so wan wiri, èn na so yu be pai, na so yu be pai, dan yu kan bali, eeye, a tuu. Moi ke gaantangi baa. Di obiyaman a foto ya, mi e begi u, waka koli den sama moo taki u e wooko anga sweli, da u abi sweli de ye. U leli den sama bun san a sweli ye. A sweli a ini seibin pisi namo a de ye. Efu yu e wooko ondoo a sweli, taigi a sama taki yu e wooko, yu e puubei fu wooko kiin, èn yu e puubei fu wooko ondoo a sweli. Ma ná taki enke a yu abi a sweli ye. Sama ná abi a sweli ye. Èn gaanse fu den sweli, bijna den man si broko pori ala den kawlo sani. Tra man e sribi anga frow e go opo sweri a ede. Den man poli omen fu den sani. Den man poli omen fu den sani. Nownow bijna omen sma ná e wani biibi sani moo, omdat ala den man wani moni. Da fi yu taigi a sma puur taki luku dya, mi na puur mi e taigi yu taki mi na moni mi e wroko. A siki fi yu o dresi, ma yu o pai mi. Da weiti e taki mi pai mi fu mi dresi, efu yu wani dresi yu o pai mi. Ma mi ná o kon de ya e pee bunbun sama, da mi e daai e lontu, e daai e lontu, bijna 50K ten namo, e puu pikipiki moni fu bespari a moni fu a kon toon wan sani. Mi ná abi a ten dati. Yu abi a moni, u e seti en. Yu ná abi, tan fara. Omen fu u e wani gratis, ma den kaka gratis sani ná e yepi. A ná e wroko. San yu o du, da yu no o teki pai, da a wroko. Te yu no teki pai fu wan sani, winsi o langa, yu o firi en baka. Te den sma yere gratis, da den e lon kon. Meki mi taigi den nownow taki vanaf tra yari na gratis mi e wroko. Di a e druk leki oseri fu Bouta esde. Ala dagu anga fo e lon kon. Mi ben kon luku, mi ben kon luku. San mi o nyan? Kon mi mus sidon dan mi bigin e luku sani ya. Mi á e go a wooko, ma mi e luku sani. No wan sma no e poti wan moni. San mi o nyan? Te a kaka yuu doo, u e piki moni, donasi e piki. U e gwe a wan data na taa kondee. Da mi enke a busdokter, da te yu e kon a mi, da saide yu á e piki donasi fu kon a mi? A mi mu teke 50 kolu. Nauwelijks mi poi bai wan paki beele. U e law. Un no kon. No kon yere. No kon. Efu yu feni taki a no bunbun san den bari a mi tapu, a ná a trobi. Yu gezondheid dati mus bun. Efu yu gezondheid no bun, go a pe den e pai gratis dape. Yu no e pai, dan yu go luku yu gezondheid dape. Te yu kon a mi, san mi sabi mi e du, san mi no man mi e taigi tak' mi no man. Wi o bel wan collega gi yu. Èn nownow den no wan fu den obiaman no e bel collega gi sma yere. Ala sani den sabi du, ala sani den e wani du, want na den wani a moni. So ma wi o puu dati. Wi gi wan pisi dan wi o de kaba. Ma a moi enke dan den man yee, dan den man sabi. Te wan sma kon a yu, bigin meki moiti fu dresi a siki fu a sma, no dape e taki lolo taki, of e suku sabi suma a ben go, anga sortu wenti disi abi anga dati. Yu e ferstan? Te wan sma kon a yu, efu a sma abi wan bakru wani kiri en, bigin meki moiti anga a bakru gi a sma. No bigin e meki moiti fu sabi suma a ben go, nanga sortu winti a sma dati abi. Wi e taki lolo taki, den obiaman fu foto ya, wi e taki lolo taki. A nái wooko, wenti a poi de a ede, dan yu e teke telefon. A omen man mi yee wenti e bali e teke telefon ya. Kande a kon a uku a modo, ma mi á sabi a sani de. Te wenti de a ede, yu no de bij, dan fa yu o go teke telefon? Dan na a wenti o taki anga a sma, a wenti ben sabi a sama di e bel de. A den gaan falsi peesi pe wi e go, a den e teke telefon, a omen sama e gi mi kaagi, ma mi nái bemui. Te den kon a mi ya soms a so den e wani kon taki den lolo taki, mi ben go a wan man, di mi go a wenti teke telefon, mi nái bemui. A den peesi pe wi e go tyatya u moni. Dan te u kon a den kabumbu peesi, dan wi nái wani pai, a kon wi e wani bai wan bia anga wan pangi kon saka. Bika a bia anga pangi mi o nyan. Na a wenti wi e tyai sani kon gi, wi nái denki a libisama di o wooko a wooko gi yu. Fi yu á de ere fu a de bun. Efu mi á de bun, on ten mi o yeepi yu? Efu mi á de bun, efu mi e stress, mi nái fende moni fu pai mi pai, ma mi nái fende moni fu nyan, mi e stress. Dan winsi mi abi wan gaan wenti, mi á o poi wooko gi yu, bika mi á de bij. En mi taigi yu enke yu sabi. A te ala sani fu mi e go bun, ne mi de bij, mi de anga piisii, dan mi o wooko a wooko fi yu anga piisii. Oom Paul, fa a waka? Den sama di un feele, wi nái feele, a den wan di wani feele, ne wi e feele. Abi son sma e bel mi, boi Sniper, mi ben seni wan sma fu kon a yu, ma a sma taki a e frede. Ei, a pisi dya mi bo fergiti enke mi taki en, mi ben de bezig fu taki en, ne a gwe. Den leba di e go kai mi, mi ben go a Sniper, a polo gi mi. Ei, mi o taigi yu wan mama pampan sani tok. Te yu kon, ala pe yu e wroko, na dape yu mu nyan. Yu a no wan umasma, yu no moi. Efu yu moi, ne en man polo gi yu. Na yu e bepaal efu yu wani, efu yu no wani. Ma yu no mu go suku fu pori sma nen. Ai, mi ben go a Sniper, di mi go, ne a o polo gi mi. A di yu moi, ne en polo gi yu. Lolo taki bek, a di yu moi, ne en polo gi yu. Efu yu á wani, a wani, yu á wani. Te wan sma o du sani anga yu, yu denki a o kon meke yu ferstan? Te wan obiaman o teke yu, efu wan obiaman abi kennis fu teke yu, yu denki taki a o kon begi yu fi yu ferstan? A no o kon begi yu fi yu sabi taki a wani, na seti a o seti en model fu yu anga en seti en. Da mi nái poi yee den lolo taki de. Ei, a man dya na bunbun sama, di mi go, ne a begi, a o begi mi. Yu abi breiti taki a man meke yu sabi taki a wani yu, no? Efu yu á wani, taki kon, mi á wani, a mi sani mi kon du. A man du yu sani, a kaba. Te wan kasma o drai yu ede, yu no o sabi, a no o meki yu merk op taki a o drai yu ede. Un lobi taki lolo taki, daarom te bepaalde sma kon a mi, solanga a bigin anga wan bepaalde sani, mi e taki, a pisi de nono. A pisi de mi á de a ini. Te wan sama, efu wan sama sabi kroi, of a sabi drai yu ede, a no o kon taki anga yu, na automatique a o seti en tori, a yu o daai begi en, yu denki yu o begi? A yu o begi en taki, yu frow na o fon mi to. A den nongo de yu o bigin e koti. Ai, fa mi du feni dri frow. A di mi mofo no e lesi. A di mi capabel genoeg. A di mi eerlijk. A di mi e taki a tru. A daarom. Omen man no man du en, want yu e lei, yu e kori, plus yu no e suku moni. Da fa yu o du man? Wan sma taki a bunbun leba den krin pasi gi mi. We, den foto sma taki leba e krin pasi, ma buskondre sma leba, te den taki yu a leba e leleku, dan yu sabi kba taki yu a no bunbun sani. We, den buskondre sma den e frede leba yere. Den fotoman den e frede leba, ma den buskondre sma e frede leba wel. Ma na tu leba de, yu abi a bunbun leba nanga a takru leba, a takru sei fu a leba. Ei, mi o taigi u wan sani meke u sabi. Te wan uman wani yu tok, te wan uman wani yu, yu kan abi 50 frow. Yu e taigi en puur taki mi abi 50 frow o. Ei, a na tobi. Ei, disi, solanga mi kan holi en geheim. Ei, dan wi e de fu a privé. Ne enseefi e begi. Te wan frow no wani yu, dan a e kon nanga lolo taki. Te wan frow no wani, no, no, baa, mi á poi, mi, fa mi de ya, mi á poi feti, baa, disi dati, omen rommel a o taigi yu tan no wani. Ma te wan, dan yu snor disi, dan san ede mi á lobi man di nái skeri, a omen pokolo, ma yu si te a frow wani yu kba, te yu anga en de, boi, mi á e fusutan fa mi anga yu kon de, bika mi a ná wan frow san be lobi man san nái skeri. Ma mi e luku yu, winsi yu á skeri, taki yu e moi gi mi. Te wan sma no wani yu, libi en. Sabi omen man abi feifi anga siksi anga seibin kawlo frow dya, den frow e dede gi a man. Yu sabi omen man de dya no e wroko, na be na 10 frow e sorgu a man. Ma den man dati no e kon ini a media. Den man no e kon, den man no e kon so, den man a kolokuman, kiin sikiman. Te yu yee, te yu sabi, te yu fusutan, dan yu o taki a man abi bata ofu a man abi deesi, ma a man no en koloku di a abi. Te yu si wan man bigin e taki, dan fa a man du abi dri frow, yu sa taki a wan man san no abi koloku. A wan man san no e drai yu mei tori. Mi denki ala den orsi artist, ala den orsi artist tok, no e si a sani dati leki wan wonder. Omdat ala wan man san e entertain, ala wan man san populair tok, e abi meerdere vrouwen. En na wan makti yu e abi, populariteit na wan makti. Efu un no ben sabi, mi o taigi un tide meki un sabi. Te yu populair, na wan sortu makti e de ini yu. En a makti dati, efu yu teki en fu meki misbruik tok, den o taki yu abi wisi. Te yu populair, a san yu wani yu e du, te wan sma e law gi yu tok, dati wani taki a sma e si yu leki wan gado, na san yu taki e psa. En dati omen sma no e ferstan, omdat kande noiti wan sma law gi yu. Kande a frow san yu de anga en, na yu e law gi en, ma a no e law gi yu. Dan te yu yere wan man abi tu frow of dri frow, dan a man abi batra. Omdat noiti wan frow law gi yu, altijd a yu wawan law gi frow. Yu meki moiti wasi seeka yu sikin bia, ke uman law gi yu tu. Efu noiti wan uman law gi yu, wasi seeka yu sikin ke uman law gi yu, so yu na doti sikin e du den sani dati. A frow di e fasi anga en man fu di en man lopen uit, dan a frow e bel yu. Meneertje ligt hier. Mi no wani si en fesi. Ma yu de anga yu frow, dan a e klop. A man waka waka anga wan uman kon na wan nen en basis, ma yu a yu frow yu abi tok. Ai, meneertje, dan yu e meki en sani, a ben wani seks. Nooit. Mi no e opo mi futu gi en. Ma a ready fu kon opo en futu gi yu di abi frow. A kiin sikin e du den sani de anga koloku. Sma verliefd. Lobi na wan yeye. Te a yeye dati kon ini yu tok, te a yeye dati kon ini yu lobi, te yu lobi wan sma tok, winsi a sma e kaka ini yu anu, yu no e ferstan taki ini yu anu a e kaka. Un de fu yere, te yu no meki wan sani mee, yu no taki lawlaw sani na grontapu, ala un de. Daarom meki soms dati te yu o meki en mee, te yu o wani plei leki yu o profiteer fu en, dan un e dede. Want yu ben e bari taki a no bun, dan grontapu e dongo gi un. A omen sama grontapu dongo gi, omdat yu ben e taki bepaalde sani, omdat a á ben doo yu ete. Wan pikin brada fu mi, a ben e meki moni. A ben e gwe, a e gwe a Europa, a e meki moni, dan a man san e gwe a Europa, ne en e si moni. Te a man go sribi ne en sisa oso, dan a man fu en sisa ne en e si moni. Dan te a man e bai en sani, dan yere den laste wan fu a man no. Boi, broertje, mi á o koli yu, mi si enke yu e poli a moni, boi. Nyan man, mi á o koli, den sani enke gowtu sani a ná fu bai bia, bai gaan wreiti wagi. No, den man enke yu á de anga den sani de bia. Un fende moni a ná den sani de. Ei, den man bigin fende moni toch. A man bai Benz. A man na dri kaket a man e weri één keer. A man no abi ten gi en frow moo. Yu si fa libisma gevaarlijk. Den man no ben e drai di yu ben e drai, a ben e kon leki yu omeni Frans uit, den man bigin e drai. A sani san a ben e taigi yu taki yu no mus du, ne ai du omeni mal. Daarom meke den gaansama koti wan nongo, den taki a yu tyai Gadu. San yu du, du san yu sabi taki o meke yu fii piisii. Bika a fu wan pisiten namo u de a goontapu ya, sama mus kon koli yu anga a libi. A sani di ná o meke yu fii piisii, yu á mu du en fu sama ede. O, den trawan o taki, da ala sma o luku taki mi ne e du bun. Ma yu sabi taki yu no o fii bun winsi yu du en. No du en. A san yu sabi taki yu o fii bun, a dati yu mu du. A sani di o meke yu abi piisii, a dati yu mu du. Un e si fa den wetiman e libi, no taa man e fu ne, a fii fu pii wan se ede fi en. Ai pii a ede fi en, a yu o gwe e lafu bali anga san na a sani de, ma gi en, a du san a wani. A yu mu abi piisii a ini san yu e du. Ma efu na sama e wani abi piisii, da yu ná abi piisii. Dati wani taki yu á e libi wan switi libi. Yu á e fii a libi di yu e libi. Yu o kon teki wan shot, probleem no de, ma yu mu abi frow. Want efu yu ná abi frow, da a o gersi leki mi poti yu a strafu. Mi abi mi frow, dus mi e dringi mi sani. Fosi mi dringi mi sani, mi anga mi frow e stem af. Taki mami, maak geen grap hoor. Gersi leki opete o bari kon a ede. Fani, Fani, yu de ini a live ete no, Fani? Yu e lafu no, Fani? Efu yu de ini a live, a no pikin lafu yu e lafu. Wan sama taki mani, mi e taki bubu water, dan taki poli. Wan sani na a poli wan di mi taki baa. Da a december ya, da wan row heri sani e sipan. Mati, di row heri á be de a modo, i be e pasa ala den yali, yu á be e dede. Ne row heri kon a modo, ne yu o dede wan boo wan boo te yu anga i man e paati. Yu á fusutan, i ná abi. San na a sani di e moo kii mi, wan kade namo yu o poti a sani. Di yu o poti en, nde yu o poti en kerst. Eerste kerstdag, tweede kerstdag. Bakadati kon. Soms kon yu e poti a uwii, da kon yu anga no wan sama á miti. Ei, den meisje ya e kii mi boi. Kon yu e plaka uwii seeka, i go a wan dansi, kon yu e daai daai, no wan sama nái luku i. Wipi uwii go, pikinso wai fuu, wai so. No wan sama nái luku i, ma da yu e fii taki i de. In plaats fi i bai sani span mi ijskast fi i boli nyan. A san go a i bee, a dati a fi yu, boli switi nyan, yu o so nyan. Libi row heri sani. Bigin fasi anga a man, meke a man bai alisi, a man bai pon, a man bai foo, a man bai meti, bai fisi. A den sani de belangrijk, a uwii di yu o poti e wipi vaivai, no wan sama nái luku i. Ai si enke den sama e luku i, ma den nái luku i. Kon yu e poti wan row heri, bigin e snap, meke i sani e post. Te i post 15K like namo yu e kisi. Toku i de ya e kwali anga man. Hei, ye, da fa den taawan e poti row heri ya, a mi wi a poi poti. Be a pe yu e slepi fu go seks wan taa man fu a pai i fi i mu go bai row heri. A den laste dei ya, i wani go. Sama yu o fende bestel en moo, want den bestel en seefi, den poti kaba na a tide. Yu de ya e ligei patapata, e poli a libi fi i fu row heri ede. Tamaa i siki, i de ongesteld. I de anga row heri a ede, ma i de ongesteld. Toku na ape yu o suku fu go a den taawan mindii, i go de ape e wipi gogo anga ala fa i de a doo na ape. A den sani e meke wi e siki. A fa u wani ye anga u row heri. O, a si wiwiri nanga row heri e gersi no. Mi á be sabi ya ye. Baya, a si, mi yee a si te anga a du fu a row heri e gei ye. Wan sama, yu á poi bai row heri, a fi i lulu buurman nanga a si fi en. Ai, e go koti a sitee fu buurman. Mi á sabi fa a kan taki december e special moo ala den taamu so. No, no, no. Den wi di u abi ya, u á poi yuu den, u á poi de ya e lon a sama baka fu u de ya e bel. Anga a pikin, anga den wi di u abi ya di u o seli den, anga den u o bai foo poti a kasi. U bai a foo, u o bai poti a kasi. U boli u switi nyan, u nyan tya nyan, u didon fu u siibi, u begi Gadu fu u pasa a yali. U á poi yuu, di u o yuu, u á poi bai foo. Als we voor je huren, kunnen we geen vogel kopen. We moeten vogel kopen in de kast te zetten. Ah. Mensen, u taigi mi efu Booster de ya live, e tyari anga Bader, mi á fusutan den moo. Di mi taki fu den seni a moni kon ya, gei den lon. Den mus seni a moni kon fu mi seni den feifi uwii gi den. A fu den wasi achter elkaar. A shot san mi e naki ya na wan druk me harder. A shot ya den e kari druk me harder. Dus automatisch yu e druk en. Toekomst Pasi, goedenavond alsnog. Den sama di de poploos, a di yu be fii taki yu wani de poploos, ne yu de poploos. Ai, MC Furo, mi singi ini a riddim anga a dati duet, ma dati no sari ete. Mi e go ete wan leisi ini a riddim, omdat mi na Viral Baas. A deel 2 e kon èn mi de ini a deel 2, omdat mi na Viral Baas èn mi o gi den wan orsi owruman sani ini a wan dati. Da den sama di de poploos, a di yu be wani de poploos, ne yu de poploos. Da efu a nownow yu o lon suku wan man, yu o nai yu verdwaal, yu o kisi HIV. Dati yu mu sabi. A lati kaba, tide na 17, da efu na a 17 yu o subi fu go seks wan man fu fende moni. A kon, den o drai en gi yu. Èn omen sma be gwenti den yuu ya, den laatste uur san den be e bereken taki den o fende wan pikin sani ete. We fa a pasi tapu, a omen man no flai moo. Dus da nownow de ne yu denki taki yu o pee enke kande, no, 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 ala den man di be e pee Faansi bia seefi, den á poi pee Faansiman nownow, omdat san, a kanaal de dati tapu, dati a standaard. Wan man pee Faansiman, a kownu yu, man, efu yu wani wan man nownow, yu á pee Faansiman, yu á moi pee, yu komoto a gowtu busi. A moi pee enke yu komoto a busi nownow. Ma efu yu pee enke a flai yu e flai, a sama o fusutan yu. Den sma di de poploos, un no go suku fu go nai nai verdwaal, fu go nai nyun man. Nownow de toch, efu yu no abi no wan man ma yu lostu seks, bel a owruman fi yu meki a kon seks yu. Da yu no e tel bij. Da a e tan tapu a sem level. Wan man san yu be gwenti seks kba, liever yu gi a man dati wan pot in plaats fi yu go nai wan nyun man, da na wan wisiwasiman yu go nai. Want da yu e teri en poti a tapu nomo. A abi omen uman ya, omen, yu á poi teli, a ontelbaar. Wan dei mi aksi wan meid taki, omen man seks yu kba ini yu libi, yere. Boi, Ivor, mi taigi en, yu moet eerlijk zijn, want pe mi sidon dya mi sabi kba, ma mi wani yere san yu o taki. Da a de pii, mi si a e meke so. Mi taki, san yu no wani taigi mi? Yere, zomaar, ik ben bezig te tellen toch. Ne denki a yusefi, eh? Goontapu. Dus mi si a e meke so. Ne taki, san yu no wani taigi mi? Ja, ik ben bezig te tellen. Yere, boy, ik weet niet hoor, maar wel geen 100. Mi bigin denki taki, eh? A tyari na un de. Ja, wel geen 100, maar boy, mi sabi wel taki kan na psa winsi wan 70. Dan a meisje, 20 yali namo a abi. A e klop. A e klop. Kon un de even realistisch. A e klop fu wan sma di abi 20 yari, dan bijna meer dan 70 man e seks sma. A e klop. Ai, oom To, long time a un de. O, mi o lei, a bun ye. A no e klop no. A kan de a yu ede. Mi ben de nanga wan meid tok. Te mi e kai den ex fi en di mi sabi. Boiti den wan di mi e sabi, den wan di mi sabi a ben e doo 30. Fa den e kai a broko record. Yu sabi omeni meid de ya so, dan na pikin man den e teke. Te den e bali wan nanga den sani te unu yee, te yu e si en kon normaal. En yu heri mi ede, mi no wani, ik wil je niet meer. Hii dei ik wil je niet meer, ik wil je niet meer. Yu o fusutan te yu doo banku. Ma dati a doo wan pisi, dan yu kalibi e kon taanga gi yu. Want a omen sowtu fanafiti, fanafiti man e siibi anga en. Ei, mi o gi yu wan toli. Nownow den yonku meisje fu nownow tok. A gaan titiman den e suku. Anga yu pikin toli. Anga yu pikin toli. Ma yu si a generasi fu mi omu. Mi omu nownow abi kande 38. Ma a yuru di a ben abi kande den 16, 17. Dan mi ben moo nyoni, dan mi ben e go kai uman gi en. Dan a ten de tok mi ben e tan na Ababoki. A ten de tok. A generasi fu mi omu tok, den uman fu a ten de tok. Fosi a ten de efu wan uman á holi yu sani luku yu anga en nái seks. A uman verplicht fu holi yu a yu sani fu luku efu a bigi. Efu yu sani bigi a e slaag. A ten de ala man e kibi en sani. Nownow a puu den man e wani puu soi fa a bigi fi yu si taki a bigi. Ma a ten fu mi omu tok, na kibi yu ben e kibi yu sani, want efu a meid fusutan taki a bigi, a den e kai bali gaga, no sama mi noiti baa. A na awinsi fa a sama ben verliefd, ne a fusutan taki a sani fi yu bigi, yu bruya. Dus wan doo den gaan titiman a koli den ben e koli uman go. No a bigi, dan ke mi holi. Bijna yu e wani toosi a fu go a yu olo futu, dan a wan pikinso namo yu fii na a buuku fesi. Bika a ten de te yu anga wan meid o naki, lesipeki ben de, a meid nái luku yu. A meid á mag luku yu sani. Bijna te a meid o didon a tapu a e tapu ain. Na a ten di den gaansama e leli yu taki, yu á mu meke sama sutu finga a yu ain. Da te yu anga a meid ben o naki, a ten di ai daai en fesi ofu a tapu en fesi anga wan duku. A tyari fii a kilo, da a si taki a kilo ya, da a bali, woi, mi e dede oi. Yu e fusutan? Mi sabi mi ben buuya mi omu. Anga wan uman mu naki, bijna den o naki kaba, den tyari kaba, kande mi bali so, en sani bigi o. Di a meisje meke den, hee, mi buuya a hii dil. Ye no, no, noiti, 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 yu pikin baala ná o lei a taki yu sani bigi, dan ke mi luku fosi. Fosi, fosi yu anga wan uman naki, a abi fu si fosi efu a sani bigi, efu a á bigi. Ma nownow ya den yonku meisje fu nownow, bijna efu a á bigi, ai kisi wan brek. Da a kon yu e si taki goontapu e faandi, goontapu e kengi. Den sama fu a ten fu mi omu, a toli di mi e gi ya, te den yee en na direct den o taki a wan tuu sani a man ya e taki. Fosi a holi a man, a uman e holi yu a yu buuku. Efu a holi en, ne a fii gugugu, a den kai bali, no baa, mi á de. Yu sabi omen koli yu abi fu koli a uman de fosi yu o fende wan brek. A den bigiman, a den gaangaan frow di du den sani omen yali kaba, a den ben e suku gaan saniman. Ma den yongu meisje, efu yu sani bigi, yu á be o drai. Dati mi kan taigi yu uit ervaring. A ten de mi á be e go a uman ete, a ten de a fisti sani mi be e du. Ma mi sabi ete. Mi á e feegete sani. So, da u doo wan pisi baka. Doo wan pisi baka pe u o bali wan boskopu even. A wan boskopu di u e bali ala yali gi den sama. Te yali kerst, a omen sama á sabi san wani taki kerst. Kerst wani taki yu e sluit vrede. Ala den buuya anga den takuu yu e fika dya baka. Efu yu man anga yu man á be e taki, a kerstdag u e meke en bun. Yu e fusutan? Efu yu anga yu pai á be e taki, u e meke en bun. Efu yu anga yu swakades á be e taki, u e meke en bun. Dati wani taki efu kerst pasa, ne u no meke en bun, dati wani taki u no e meke en bun moro. Da mi o taigi u taki fa a kerst e doo ya, meke en bun. Meke wan keiki tyari go gi yu swakades di yu anga en nái taki. Boli wan nyanyan tyari go gi yu mai fu di yu anga en no e taki. Yu e fusutan? Ma yu á mu feegete taki a no lobi yu. Yu yee san mi taki? Boli nyanyan tyai go gi yu mai, tapu en seeka tyai go gi en, ma yu á mu feegete taki a no lobi yu. Ma ala leisi san yu nái tyai go, ai teli en poti na ape o, fa a be daki ya, a leba dya, a sabi baa taki anga mi pikin ai libi. A sabi taki a mu boli sani tyai kon gi mi. Ku fa den taawan boli tyai kon, a meisje abi deki ati fu soi mi taki a ná o boli tyai kon. Boli tyai go gi en, winsi a wani towe en ne en zaak. A yu no mu feegete taki a no lobi yu. A ná o fende yu kii efu yu á feegete taki a no lobi yu. A te yu o pee feegete, da yu o de dya. A disi den e kai yu e puu ogii nen. Go meke a puu mofu gi yu onbewust. Bika di yu o go, da a o taki, ye, pikin, da den sani di be pasa, kon u fika den, kon u kai Gadu, da u libi. Winsi fa yu daai en go, a puu a yu fesi. Winsi te yu o go, a o taki omen sani a baka, ma belangrijk, a puu a yu fesi. Den sama di á sabi boli, u bestel nyanyan, da u puu a nyanyan poti a ini koba, da u tei en anga peeti duku enke na yu boli. Is een tip. Ka a omen uman e kwali fu man ya ede, di á sabi boli. Bai kerstbrood, bai soft, poti go a ini a pakket. Di yu o bai a nyanyan, yu no mu bai, meke den taigi a man taki meke a poti ala sani apart. Dan yu sa lai den go a ini koba, ma efu a poti en na en tapu di yu o go poti a ini koba, a nyanyan o gi yu dagu nyan ye. Taigi man taki man, mi o bestel nyanyan na yu, ma mi o tyari mi koba fi yu lai den sei. Dan man e lai den moi poti a ini a koba gi yu. Kon den sama e lafu, yong. Go tapu ala, kon ala sma e lafu a tori. We no, yu abi uman di á sabi boli. We efu yu á sabi boli, yu á go boli borserij tyai go gi a sama, vooral fa ai buusei kaba, a no moo buusei. No, no, no. Yu fani taki a tepa kaba orsi. Meke a afspraak bun anga man e, taigi man e taki enkel mi no bo kon bai a nyanyan, ma mi no sabi bori. Dus yu o bori, mi o pai, ma yu o lai den poti ini mi koba gi mi. Dan yu lai den moi poti a ini den gaan koba, dan yu tyari go gi a frow. Enseefi o si taki san de dya ini koba ya na yu boli en. Efu yu go teke gaan kufaliki sani, di iseefi e si taki a sani de yu á sabi meke en, ma yu o fusutan taki na yu boli, ma efu yu teke wan nasi, yu teke wan bami, mi á denki a poi fusutan. Yu sabi taki fa wi e taki ya, wi o si enke kraba, yu si taki a omen sama e poti bai nyanyan ini koba gi en man a osu tapu anga duku. Pa, mi meke wan switi bami, te yu kaba dan yu kon nyan, a rei a rei go bai. Ma now san na a kan problem, a di a man fi yu o nyan mi a nyanyan anga wan mati fi en, di a mati o taki boi, fa a switi bami fi yu frow. Bia, mi o bai bami kon gi a sama meke en baka ye. Dan a frow á poi meke a bami. Ei, dan a frow á poi meke a bami, man. Problem. Ya, laste wan. Boi, mi á fusutan fa a du papa a leisi ya ye. Go tapu, mi o dede. Ya, mati fi yu no. Bia, mi á fusutan a bami a leisi ya ye. Na a sama ya be meke a bami. Go tapu. No, a man kon de even serieus. A omen man de ya so, kande en frow anga en mma nái fende en. A nái switi gi a man, ma son sama á poi taigi yu, omdat a man lobi yu, èn a man á wani yu anga en abi dyugudyugu, a man á wani yu anga en abi kwali. Yu e fusutan? Ma yu sabi o switi a de te yu mma anga yu uman de bun. Èn soseefi a omen frow de ya, en man e pee enke ai fii enseefi, a man nái wani moksi anga en sisa ofu anga en mma. Den frow nái fii en switi, ma fu di a frow lobi yu, da ai de fi en kownu, ma ergens de, na a sani de be kan meke a moo compleet. Yu á o go teke anga en sisa enke ai mati, ma un sa e taki. Man, efu yu e meke wan pikin moni, soms yu frow e wani ferasi den sama fi en, ma a feit taki yu no wani de bun anga den sma. Dan a frow nái poi du san a wani. Soms yu e gi yu frow moni, yu e si enke ai fermoso a moni, a nái fermoso. Soms a kownu a frow e teke moni, dan a tyai go gi en mma, dan a lei taki a yu sende en. Ala den sani de e pasa. Soms a gi en sisa wan moni, a kii o de taki fu mi gi yu a moni ya. Yu mofu na yu frow yu be gi moni. Now yu ede e weli taki yu frow e poli moni ya, san ai du anga moni ya, si taki ai big up, ai big up yu, ai meke yu nen. A omen sani yu man e kisi pe yu man e denki taki ai sende en gi en, bika yu frow e bai, dan a taki na yu, arfa na yu. Man, yu no mus du grun. Te a frow seti en so, Ne a frow, a mma e kon gi yu gaantangi. Aki yu o de gaantangi fu den sani baa, pikin taki a bun, yu mma, mi yee yu. Desnoods te yu go a oso yu aksi yu frow taki boi, mma taki so wan sani anga mi, mi á fusutan. Ma efu yu o go de ape, dan sowtu sani tante? No, a ná mi, da a sama lei gi mi. Dati wani taki yu grun. Bika a de a sama si taki yu nái seti en, ne ai seti en gi yu automatisch. Son uman de ya, ai lobi a man zodanig taki ai du bepaalde sani gi a man sondee a man sabi. Dan na ape a man abi denki a tyai wan peli gi en. Ai, mi no lobi den sani dati, te mi no seni yu wan sani, yu no mu go du en. Bia, da yu e law, yu ede nái wooko, a sani di yu be mu du kaba di yu á du, di a sama du gi yu, ne yu o kon de ape, te mi no seni yu wan sani, yu no mu du en. Yu grun beisi yu. Ma mi o taigi yu, fu a december ya, efu yu frow bai wan okselmout gi yu enke cadeau, teke en bigi, want kande yu no e bai no wan cadeau gi a sma. Ne toch na ape a sama e puu bei soi yu fa yu hori. Mi nái enkel, mi nái wei den trui ya. Yu no mu gebruik a woord dati srefsrefi. Te yu kisi cadeau yu no e eis, a te yu go bai dan yu e eis san yu wani, dan yu bai fi yuseefi. Yu mofi na ala den dyoki fi yu bolo. Yu á e bai nyun wan di yu frow bai. San na den Sneisi boxershort san yu bai ya, mi á e wei Sneisi boxershort. Yu á e wei Sneisi boxershort, ne yu de ape e wei wantu bolo wan. A de a frow si taki den e gaandi. Yu e meke moni ma yu nái bai boxershort, ne a bai gi yu. Man, yu e meke omen tenti moni ma yu nái bai boxershort. Da efu yu frow bai gi yu, no mu kon de ape e taigi a sma taki na Sneisi. Yu e weli a sama ede, yu e meke yu ati booko, meke a sma fii piisii, taigi en taki danki wel mami. A wan sani sama nenge a gwenti bai, a gwenti bai boxershort, mi sabi. Mi sabi. Ei, a man kan abi omen moni a wani, a nái bai boxershort, mi sabi. A yu enke frow abi fu go piki wantu boxershort anga okselmout gi yu man. Da a nái bai kaba, da te yu go bai en gi en, da na ape a go, san na den Sneisi boxershort ya, mi á e wei den wan ya. Yu á e wei den, ne yu de anga bolo wan de, a sani de ne e wani kii, ma yu de anga omen bolo wan de, ma yu nái wei den, ma a den gaandi wan, lasi kleur, a den yu e teke e wei a ondoo merk. Efu a uman bai okselstick gi yu, a bai spray gi yu, da a wan sani yu wani taigi mi. Ne yu á be e bai. A dyasi taki du fi yu kaba, ne a bai gi yu. No, mi, solanga mi abi wan sama di de a Europa e kon a Saanan, mi e seni en teke mi syatu buuku, mi na a sani mi e wei, caleçon mi e wei. Mi moo lobi den du fu Europa, den abi konopo a fesi, a den wan de mi e wei. Solanga wan sama de a Europa, ne efu yu meke kontaki, a mi taki, ai, wan fu den dei mi e saka a direct, mi e taigi taki bai tu paki de gi mi, meestal a feifi e de a ini. Da mi bereken efu yu bai tu paki gi mi, mi abi 10. Te wan taa sama e kon a bai baka, mi abi 10, mi lai den. Mi ná abi dyoki, mi lai boxershort. So, mensen, un si a december ya mi e kon a wete. Ik ga je bellen, ja? Is niet erg, dan yu bel mi, dan wi o taki. Efu yu taki yu o bel mi. Wi á o holi en tumsi langa moo. Sani de fu kon a wete, ma a langa wi á be miti, dus mi ben e gi wan pikin switi tori.